Photoshop 2026 toolbars hman dan kha pehzom in kan tuah vivo ding ih, new file la lo in toolbar hman dan kan zir ding ruangah zuk hmangin kan zir ding ih, cumi cu kan tham dingmi zuk kha a si thei bik ding ih ka hrilmi pawl ka open cia ding ih, ka ong cia ding ih, nahin a toolbar kha awm ang tawk kan zir zo ih, hmaisabik ah Spot Healing Brush tool ziangtin kan hmang ding ti si le cu, zuk pakhat kha kan open ding ih, minung taksa ih hmaibol ti vek, hricu kan dehnak ti pawl, taksa par ih a dum ti vek tete kha kan hlon duh a si le, zuk kha kan va la ding ih, greater than thawn khan size kha kan rem ding ih, cuticun taksa par ih a bol kan ti kei cu watchian, hmeh ti vek pawl, kutcuk ti vek, cun arngeng ti vek pawl kha hiti ih Spot Healing Brush tool thawi a zawn ih va click kha si. Cucu Spot Healing Brush tool hman dan a si. Cun Remove tool cu hmaisa video short ah ka ret zo ih ka run rel nawn lo ding ih, Healing Brush tool a si le zuk dang ka hon thleng sin ke kan theihthiamnak dingah. Hinahin a cal ih a dum pawl hi ka hlon duh si le cu Healing Brush tool cu ziangtin kan hmang thlang ding ti si le, a taksa parah kan zoh ding ih kan hlon dingmi kha hitawkah object a dum si bang sehla, himi dum kha a kiangkap ih a taksa rong a ṭhatnak bik kan va ru ding ih cuticun a zawn ah tin kan va khuh ding. Cucu a va ru, kan va ru kan ti tikah khan a taksa mawinak kha kan va la ih Alt kan hmet ih kan click ih kan hlon duhnak ah kan va khuh hlo tinak a si. Cun Patch tool, Patch tool cu hmaibol hlonnak ti vek khalah a hman theih thotho, mituimi vek thotho. Patch tool hi hman dan a phunphun um ih, hitihin object par ih kan duh lomi kha kan la ding ih a kiangkap ih a ṭhatnak parah kan va dir. Kei hitawk ta a siatnak kha a ṭhatnak vun in a va khuh. Cuvek khalah hman theih. Tin kan select ding ih, malte hitawk ih a var tuk kha kan hmang lo ding, ziah tile a kiangkap ih a nai bikmi color kha kan ru ding. Cuvek thotho in Patch tool cu cuar kan ti kei cu, minung taksa ih a vun ah a cuar deuhmi pawl kan hlon duh si le Patch tool hi hman a tam ih, a tahṭhimnak hitawk ih a cal cuar hi, a cuarnak hi ka ting kan la ding. Ok, khati khan a hlo thei. Khati khan Patch tool cu hman dan a si. Cule Content Aware Move tool timi hi ziangtin kan hmang ding ti si le, putar pakhat hinahin tlang parah a ding ih a hnuai ih hmun le ram a cuan lai. Himi hi Content Aware Move tool thawn ziangtin kan select thei ding ti si le, Lasso tool thawn a bang aw hman dan, hitin hmet ih hiti va dirh ding si. Mouse thlah ngah lo. Cucu selection pakhat tuah dan, cu lo a si le Alt kan hmet ding ih, Alt kan hmet ding ih, tin kan va click ding. Hinahin option pahnih a um ih, a pahnih in voikhat ah ka rel ding, ka thlah ding ih, structure hi a tam tuk a si le hitawk ih a kiangkap ih color kha kan ṭhawn tikah rau var deuh in a lang ding, a mal deuh in ka ret ding. Cun nahin move ka ti ding ih, move option cu hi zuk hi original. kehlam ah ka ṭhawn ding ih, ka hmet ding ih, ka dir ding ih, hinah hin ka dinter ding. Enter ka hmet ding ih, zuk kha a ṭhawn ding. Cucu pakhat. Cucu move ih a function dan si ih, extend kan ti si le cu amah kha original hlon lo in pahnih ah ka ṭhan ding. Hinah a hnuai ka dinter ding. Cun enter ka hmet ding ih ka va extend tinak. Cun cumi ah khan tawkah in kan zoh ding ih, structure a tam le a mal cu zoh ah le hitawk ih a kap ih a kil ah hin a ra tak ding. Cucu content aware move tool si. Mah lawngte himi Photoshop ah hin hihi a develop tuk hrih lo ih option thar kan ti kai cu tool thar a si ih a hmang thiam hrih lo kan tam sawn lai ding ih update hnu ih ra langmi a si ih cuti a hman dan pahnih te kha ka run lelnak a si ih. Cule red eyes tool ziangtin kan hmang ding ti si le hlanlai cun digital san ah cun 2000 le 5, 10 ti vek digital camera khi zan ih kan zuk awk a si le mit a sen ṭheu ih vampire vek tla kan bang ih kha vek kha ziang ruangah ti si le himi red color kha a rak neh lo ih camera khan khami kha mit a ra sen ṭheu. Cunah red eyes tool timi thawn ziangtin kan rem ding ti si le cu pupil size a ti ih himi hi mitmu size si, darken ti cu a dum le dum lo si. 50 50, 50 50 ka ṭhen ding ih hinah hin original kan theihthiamnak dingah control le J layer kha extend ding ih cun himi hi ka dir leh ding. Hihi, okay. Himi red eyes tool ih kan va rem a si le kan remmi mit kha a dum ah a va thleng aw ko nain a lai a tle kan ti khi cu mitmu hi cu tle tikah a tlemi te kha a va hlon ngah lo. Mah lawngte himi cu a sen tuk tikah khati khan a rak um ih darken amount kha ka von adjust sal san ding ih kan zoh sal ding ih a dum tuk kan ti si le darken amount kha ka ti mal deuh ding ih 25% hrawng in cun ka dir ding ih mal deuh. Okay. Mitu ah in tampi a zia. Cucu hitawk Photoshop ah toolbars pakhat, pahnih, pathum, pali, panga hman dan kha kan zir sal ih nan rak fiang dingah ka zum ih fiang lo kan um si le comment ah tla suhnak a tuah theih. Cule YouTube ah video ka upload mi khal kha thusuh duh theih duh software ih kan nei a si le kan thiammi a um a si le cu Q&A kan ti kei thusuhnak pawl tla kha nan run tuah thei ih cucu ka thiammi a um a si le video a si thei bikin run tuah ka zuam ding, ka lungawi.